Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Биһиги тыл куттаах омукпут тыһыынчаннан сылларга байытыллыбыт, тыһыынчаннан сылларга ылламмыт олоҥхобут аан дойду шедевра буолбутун биһиги билиҥҥи кэмнээҕи дьон бары билэбит. Ол гынан баран быста-быста салҕанар диэн өксөкүлээх туттубут тыла билигин эмиэ актуальнай курдук улахан ыарыыбыт диэн ото тылбыт сүтэн эрэр диэн курдук буолан эрэр. Билигин хайдах эрэ кыратык сатарыйыы барбыт курдук тыл иччитин, тыл түгэҕин хайдах эрэ өйдөөбөт кэмнэрбит кэлбит курдук. Ол гынан баран биһиги кыра да ахсааннаах буоллар уһулуччу литературалаах омукпут. Сэбиэскэй кэмҥэ эмиэ улахан суруйааччылар биһиэхэ үүнэн үөскээн таххыбыттара. Дьэ ол кэми кытта ситимниир бу мин иннибэр Семен Андреевич Попов олорор. Кини народнай суруйааччы, Ойуунскай аатынан государственнай премия лауреата. Кинини эһиги телевизорынан элбэхтэ көрбүккүт буолуо, ол гынан баран кини бэйэтин тус олоҕун туһунан биһи хаһан даҕаны кэпсэппэтэхпит. Биһи билэбит кини тоҕо Тумат диэн ааттаммытын, ол уорааннаах дойдуга төрөөбүтүн быһыытынан Тумат диэн ааттаммыт, дьэ онтон хаҕалыахха. Дьэ хайдах Тумакка эн дьонноруҥ тиийэн хаалбыттарай? Мин дьоннорум төрөөбүт үөскээбит сирдэрэ Чурапчы оройуонун Болтоҥото буолаллар. Ол гынан баран Болтоҥоҕо аймахтара Семен Андреевна Гурутин ийэтэ аҕата олор олохторо хамнааһына уонна 37-38 сыллардааҕы политическай репрессия туран саха ньургун дьоно онно түбэһиилэрэ элбэх киһини долгуппута. Ону мин аҕам аҕата Куома Попов сүрдээх бэйэтин кэмигэр сытыы-хотуу, өйдөөх-төйдөөх киһинэн аҕыллыбыт киһи уолугар сүбэлиир. Дьэ биһиги аймахтар, Ноҥуродоптор, Поповтар бу эр дьоммут аҕыйаата, эр дьоммут эстэр буолла. Эр дьон аҕыйах аймах хаһан даҕаны мөлтүүр баҕайыта. Онон ити убайын Лөгөнтөй муннаах холкуос көтүр оҕуһа буолар дьылҕалаах киһи үөрэх хаара суох, ити курдук сыдьаахтыаҕа. Онтон эн үөрэхтээх хаардаах киһи бу дойдуттан тэскилээ. Бу Кыым хаһыакка биллэрии таххыбыт учууталлары хоту ыҥыраллар эбиттэр. Эн онно баран учууталлаа, онтон олох көннөҕүнэ, политика сүнньүн буллаҕына, дойдулаах кэлиэн буоллаа диэн. Ол этиитин 1957 сыллаахха 20 сыл буолан баран толорон аҕатыгар тахсан аймахтарбытын көрсүбүппүт. Иннинэ мин эһэбин көрөн хаалбытым хата. Эһэбин кытта биир кыһын кинилэр дьиэлэр кыстаабытым. Онон дьэһэлээхпин хата билэн хаалаахтаабытым. Ити курдук. Ити 37 сыллаахха инньэ диэн этэр да? 36 сыллаахха туран, 37 сыллаахха, 38 сыллаахха толороллор, көһөн киирэллэр. Онон мин дьылҕам Булуҥҥа төрөөбүтүм сөп да курдук буолла. Иннэнэ мин икки дойду тардыытыгар, икки дойду трагедиятыгар, икки дойду историятыгар, икки дойду олоҕор олорбут курдук буолан таҕыстым. Иннэнэн дьонум миигин кыра эрдэхпиттэн оннук таайдардаах этим, маннык таайдардаах этим, үөрэхтээх дьоннордоох иһин этибит диэн кэпсииллэр этилэр. Уонна дойдуларын наһаа үчүгэйдик кэпсииллэрэ. Кэҕэ-тэҕэ Ньургуһун таҕыстаан диэн көстүтэ биһиэхэ оннук суох буолла. Оны испаһыныгын оо ийэм аҕам олох остуоруйа көтүк үчүгэй дойдуга үөскээбит эбиттэрэ. Көрбүт киһи диэн баран дьоҕут биэн өтө сэттэ сыллаахха манна 20 сыл буолан тахсыбыттара онно тахсан көрбүтүм. Төрөөбүт дойдум Булун оройуонун Саҕастыыр бөһүөлэгэ. Ол дойду төһө да тыаллаан куустааҕын иһин сөмүрдэҕинэ, үчүгэй киирдэҕинэ туох да олох остуоруйа алыптаах хартыынатык үтүө дойду. Холобур, оҕо эрдэҕинээҕи кэмҥиттэн хаамай өйдөөн хаалбыт түгэҥҥин. Дьэ, 1861 сыллаахха Лаптятын Моһототун байҕалыгар Америкаттан кэлбит Хотугу полюска тиийиэхтээх судно аварияламмыта. Үс бөлөх дьонун шлюпканан материкка ыыталаабыт эбит. Ол онно уонна да биир киһилээх Мельбил диэн киһи офицер салайан таһаарбыт бөлөҕө биһиги дьоннорбут сирдэригэр буор хайаҕа тахсан биэрэр. Иннинэ саҕастыыр олохтоохторо Чыкаасаптар, Мөхөхбөлөктөр ол дьоннору көрсөллөр. Ара киһи улахан баҕайы оҥочо кэлэн тиксибит, киирбиттэр, өттүк тоҕо үүйэн киирбиттэр. Ол дьоно сааларын ыла сатыыллар үһү, сааларын кыайан тутар кыахтара уһук үһү, сэнэрэ быстыбыт, бүтүнтэ бар бытык буолбут, ара харахтара күп-күөх үһүлэр. Үһү дьэ бу омук дьонноро байҕалга быстар буоллахтара диэннэр дьэ олору өйөөн таһаараннар балык миинин кыралаан иһэрдэннэр атахтара турар мараннар дьэ иннэнэн муҥур уһугар Ачыкаасап мэтээлинэн Уонна ким Мохокуля буоллаҕына Александровский лентанан наҕараадаламмыт туһунан архивка докумуоннар бааллар. Ол экспедицияттан биир сыл хаалан хаалбыта. Собоччу холуннаах өттө. Собоччу холуннаах, көлүн өттө кыһыл краскалаах, туох да дьоҕодох холун да холун сиэркилэн түркэйэ баар этэ. Оны икки эрэ ыалга быдан хаалбыт этэ. Оны хараабыс тааһа диэн ааттыыллар этэ. Оны биһи уоттаах таас диэн ааттыыбыт. Ол тааһаны биһи хаддарыйбыт оту күн уотугар туохтан умата сатыыр оонньуур этибит. Ол дьэ экспедиция дьонноро харааллара хаалларбыт таастарын Тошоо диэн мин ийэм аҕах киирэллэрэ хаана тоҕонча сааһын туолбут киһи туох да дьаҕырдаах күтүр улахан халыҥ баай таастаах араамалаах биир киһи нэһиилэ соһор сыһар сиэркилэтэ турар үһү. Сыарҕатыр ууран көрбүтэ олох буга сылдьар үһү, сыарҕатыттан кыһын айанныа суох. Иннинэн бирииһэн тэлгээн баран сүгэнэн чэчиргэ охсон алдьатан баран дьэ бөһүөлэккэ тиийэн баран дьэ бары кэллиннэр кыргыттар уолаттар диэтэ чэ сирийэн кэлтэкэтэ көрө сырыт диэн биир тааһы биэрэрбит уонна биирдэ баҕа туттаран иһэрбит. Таматтар үһү да ол таа. Онон биһиги ол американскай судно авариялымыт куһааттан астаара диэбит биэ онон туһанан тураахтыыбыт. Эргибин убаастаатаҕым, сүгүрүйдэҕим буолуохтун. Иһи дууһалаах уһаттыырым туһугар бу мин ыраах иттэн кэлэммин бүгүн түгэн көстүбүтүнэн эһиэхэ кутуу чэйи биэристим, боҕурусу от сытын таһаардым, кытыс сылгы кылынан эһаакытын өрө тута сылдьабыт. Онон дьоҥҥо эргэлээх буолаҥҥыт, сыл аакыт ааттанан дууһаҕыт уоскуйдун. Эһигини өрүү ахтыбыт саныыбыт. Түрдөн түөрт сыллаах ол эн олунньу ыйга төрүүгүн, онтон ити хайын да? Дьэ саҕастыырга ити быһыттаах тиһиргэ дьэ чөрсө быстыбыттар диэн суруйаллар дии билэр буоллаан диэт. Ол быһыттаах быһыттаахтан катерынан аҕыйах киһини холкуос дьону биһиэхэ саҕастыырга аҕалбыттара. Онно ийэм балыстаах этэ Аксинья Никитична Сисина диэн кэлин Наҥнарутова диэн буолбута кэргэнин аатынан. Онно Аксинья чэ Чурапчылар эрдэхтэ кэлбиттэр быһыттаах сиһилгэ быстан баранна кэлбитэ хачыктаата хоргуйдахтара буолуо хас да буоллуннар аҕалтаа диэн оҕолор кэлбиттэр үһү оҕолор кэлбиттэр. Онно диэн биһиги Кэрээбил диэһирдээхпит, ол Кэрээбил диэн арыыбы кутуругар турар сиргэ онно сарайга олохтообуттар, тыа кутуру үүрэр. Ол эдьиийим тиийээхтээбит, ийэм балта, аны Аксения Никитична Сесина Ноннурутова. Ол тиэмэ Чурапчыга бааргыт дуо диэбитигэр баарбыт диэн кыыкынаахтаабыттар. Алта кыыс баар эбит. Дьэ хас да буолун миигин батыһын эдьиийим эһигини күүтэр оскуолаҕа биһи баарбыт диэн дьэ аҕалаллар. Онно кэлэн иһэннэр кыргыттар эрдээхтэр боруога атыллаан иһэн балык сыатыгар соккойдаммыт алаадьы сытыттан мэйилэри гиэн охто сыспытын өйөөн ылаллар биһи дьоннорбут. Онтон остуоллар төгүрүк остуол эбит. Онно Татьяна Кононумит ол эрдээх чэчигэн туттамыр олорбут остуолга. Онно аҕам көрбүтэ бу утаҕа синьигэс утаҕа харааран көстөр буолбут. Ол аты дьэҥкирэн эрэр. Киһи дьэҥкирдэ даҕаны организмҥа тугу даҕаны ылбат буолан хаалар. Хоргуйан өлөр киһи эптэ. Олох критическэй состояние кэлбит. Ол иһин аҕам көрөн баран, Ааныс, бу оҕолор наһаа иэдэйбиттэр, хочоҕой аһа аһаабан оҕолор ас элбэх, эһигини тоторор астаахпыт. Манна үчүгэй сөрүгүтэ түһэҕитэ манна аһыыгы-сииги манна олороҕут. Биһиги көрүөхпүт, истиэхпит, саҥаска туохтуохпут. Аас туохта. Мин дьэ күүчэ көрөҕүтүн билэмнээтим. Ону оргут, буһар. Уонна чаас аҥаара, 15 мүнүүтэ буола-буола боҕолорго чааскы аҥаарынан балык биэннэ биэрди. Оннук аһатана хоннорбутта биир түүн. Онтон уолу күнтэн аһаан сиэн Онно мин была биэс сааспын туоллум, Чурапчыга кэлэммин. Онно туран ара сценарийым бүттэ. Герасимова Мария ыытта. Тырымынатан бүтэртэн чаас сөп. Да бүттэн үөрэ да хотоҕо. Дьон ортотуттан биир да кырдьаҕас баҕайы дьахтар киһи тайахтаах иһиннэх талахачыйан таҕыста. Эмээхин өйдөөх баҕайы эттэ. Дьэ тоойум, эн ийэн аҕан баар буоланнар мин тыына кордон бу киһи буолаҕа диэбин диэн. Ол республика үтүөлээх учуутала буолбута кэлин. 14 сыллаахха. Ити мин биэс сааспын туолар бара. Ол дьэ быһыттаахта кэлбит Чөрчө колхозтара быһыпа таҥастаах диэн сиргэ тиийэннэр бригада тэринэннэр онно балыктыахтаахтар эбит. Ол иһин буоллаҕына Саҕастыыртан Каачаранан Тропинскай үөһүгэ тахаллар. Быртокаҕа. Тропинскай үһүттэн үһүгэр Дьокуускайтан кэлбит дьиэ уһаарыллан кэлбит уопсай дьиэ маһа буолар. Ону сэттэ була күллэрэннэр сэттис буолар мин аҕабар түбэспит. Мин аҕам куормаһыт буолар, ийэм буоллаҕына кыратык өйөөн эрдинэр, миигин көтөҕөн иһэр, биир оҕолоох дьахтар баар эбит, үһүөлэр, төрдүөлэр үс түөрт биэс бэһиэ буолар миигинниин эттэ. Ол бары күн күн аҥаара кэнниттэн дьэ туол баа турбут. Ону туран били бирээдьэ бу уйбакка долгун доохтоон быстыбыт. Бөбө күнү бөрөмүнэлэр олох төрүт ийэм эрэ кыпчыа атыыр ол Байкал долгуну мин ийэм атаҕа кыайыады. Суох балаатаата ди. Бэриммэтэх өтөр бу ону ийэм олох өрө көрбүтэ да сүрдээх хараҥа хара улахан долгун кэлэн иһэр. Дьэ бу долгун өлөрөр буолла дии санаабыт уонна кыламмыт. Улуу Байкал буолан бараҥҥын айырҕаабаккын дуо? Оҕолоо дьахтар олоргун диэн. Ити бүтэһик тыл этэ. Ол гына туох эрэ лүҥ гына түспүт. Өллүм дии санаабыт угуну эмиэ хараҕына аахтаах тыыннаах киһи буолла. Аспыта били улахан хара долгуна ыһыллан эрэ болуоса сөмөҕүнээн биэрбит анньан. Ону ийэм миигин кыбына сылдьан төбөлөрүн быанан эрийэн атаҕар баанан онон уҥуордууллар. Дьэ көр ити айылҕа киһини өрүһүйэн баҕардаҕына ити курдук өрүһүйэрэ. Онтон туран дьэ мин олох тымныйбыппын. Сэттэ ыйдаах оҕо ийэ аҕам бара көрөн баран дьэ Ааныс оҕо турба дьоно буоллубут дьиэгэдээн оҕом өлөр буолаахта оҕом өлөрүн көрүөхпүн баҕарбаппын. Сарсыарда кэлэммин харайыаҕым. Эн дьахтар киһи буолан оҕоҕун кытта бүтүн хон сарсыарда кэлэммин харайыаҕым диэн. Дьэ ийэм мучумаанынан олордоҕуна, санаата өлөрөн олордоҕуна оонньуурка диэн эбээн дьахтар эрдээх аан боруогар тээтэнни турар иһэ. Хаа оонньуурка киириэххин диир киирбит. Ото истэ сылдьабын. Ол көрдөр оҕоон диэбит. Дьэ миин күөх таам буолан уган эрэр оҕону көрдөрбүттэр. Оо, дьэ бу оҕолор кэлэр буолбучча. Хайдах гыныахпын Аанысча туохтуохха. Мин оҕонньорбута кистээн бу балтара суотай испири дьаһайдьабын. Бу испииринэн боҕуну сууйуохха. Өлөр бололуо, тиллэр бола тиллиэ. Хайыы да кыахпыт суох диэн. Баспытта тохпут лоруйбуттан атаҕын тирэҕэр да бүтүннүүтэ испииринэн дьэ сууйда сууй буолан бараннар, аты барда хотон бараннар. Куба тирититтэ испаанньа мөһөөх оҥороллор. Биһи тыалаах куста дойду. Ол куба тиритэ оҥорор испаанньа мешокка анньа бараны сарсыарда өлөнө харайыахпыт диэн аан чэчир ууран кэбиһэллэр. Дьэ ийэм сарсыарда туран оҕом өллөөх буолуо диэн өҥөйөр буолла. Ол өйбүтэ бэттэхтээх этабын үһү. Тыыным тахсыбыт. Эбиим биэрбит эмэ чобурҕатан барбыт. Онон бу тыыннаҕым. Онон суруйааччы дьылҕалаах. Мин онно өлбөтө өлөн хааттым эбитэ буоллар бу Нонгурадаптар да кинигэлэрэ суруга бичигэ ситиэ буолуо Атын да үлэлэр хамнаста ситиэхтэрэ буолуо этэ. Уонна тугу эмэ хотугай гына киллэрэ эпсэ сапсар киһи уох буолуо этэ курдук. Биһиэнэ тоҕус сыллаахха аҕам улаханнык ыарыйда, муора олор. Ийэминээн бэйэ балыктыыбыт, бэйэбит илимнэбитин көрөбүт, балыкпытын бэйэбит тууһуубут игин диэбитэ. Аҕам ыалдьар. Оттон арай күһүн атырдьаҕын утатын диэки бөртүлүө кэлэн түстэ. Онно үс киһи тахан кэллилэр. Биир кыра оҕус бөкүнүк саха киһитэ таҕыста, олох үчүгэй баҕа төп-төгүрүк алаадьы курдук төгүрүк сирэйдээх маҥан киһи таҕыста. Икки улахан генераллар да туора хороҕо бэргэһэлэр дьон атаҕын звание да билбэт буоллум генераллар үһүлэр. Онно аҕам эһэ оҕотун буолан миэхэ көрдөрөөрү туһунан дьиэҕэ тутан турбут ньиэрпэ ыһыатын кыһан биэрэр илгэн кэбиһэр сугу үүтү буһаран иһэрдээх үтүрү тоҕон кэбиһэр үһү балыгы кыһан биэрэр олох сиэн баҕарбат үһү иннинэн туохтан наһаа эрэйдээбин олох түүннүрү ый хайбаҕы үһү ойууну кэтитээр иннинэн дьаһайан үрүн эһэ оҕото ол иһин эһэ оҕотун ол Проеһым диэн ааттаан ол генералыттан биирдэстэрэ биэрбитэ. Дьэ ити ити түгэн мин олоҕум пун уларыппыта. Күнүрүтэ көтөн иһэн аҕам эппит. Василий Харлампович Таатта киһитэ. Партия обкомун секретаря булун оруйан эбит. Бала Харлампович мин ыарыым улахан быһыылаах, аны баҕар эргиллибэккэ хааллахпына дьоммун-сэргэм кытта простылыһарбын көрсөн хаалыам этэ. Бөртүлүөккүн түһэриэн да саҕастырга диэбити түһэрбиттэр. Ону ол бөртүлүөк түстэ ыал дьон барыта кэлэр. Онно аҕам эппит. Дьэ оҕолорум куобар өтүгэр хааллылар, муора өтүгэр. Кэргэммин оҕолорбун таһааттаан, кэргэммин үлэтэ булан биэрин, онтон ыла Аана бэйэтэ оҕотун урутун дьаһайыаҕа диэн. Онто бу Сэмэни эн тыппыы уонна эн Мөхөкүлүөп олох булгуччу туоха күһүүргэ моторканы таһааран биэрэҕит диэн. Ол моторканан биһиги айаннааммыт үс хонугу быһа татыгыратан айаннаан тиитэргэ тиийбиппит. Түөх хонон баран борохуот кэлбитигэр капитаҥҥа киирэн миигин туттаран кэллэ. Иннинэ мин баахтанай матростар кытта тэҥҥэ аһаан сиэн бэстээҕи буллум. Алын бэстээҕи. Оҕом матроһу биэрдэ. Ол киһи сиэтэн таһааран биир айаннаары турар массыыната ыйыта Чурапчы барар массыына баар дуо диэбит ол турар диэн ыйан биэрдилэр онно кузов үрдүгэр таһаардылар уонна суопарга эттэ бу оҕону Инекетти помещ Попов диэҥҥэ туттар бу ол бу сиэннэрэ диэн тоҕо диэн ол курдук көрөн харайан аһынан харыһыйан дьэ мин ити курдук дойдум сирин буллум аҕам көрдөрбүт ону быраастар эппиттэр 10 хонук иһинэн баһаарыллан хаалыахха сөп диэн иннинэн самолетунан Дьокуускайга барахтара Дьокуускайтан киирэн аймахтара балтаах илдьэ тахаллар ол тахсан аҕам төрөөбүт дойдутугар үс хонон баран өлөр. Аҕаҥ хас сыллаахха өлбүтэй? 59 сыллаахха. Түөрдэн бииригэр сылдьан өллө. Ол быырына сылдьан. Тоойох ийэм хоту хаалан хаалла оҕолорун кытта. Мин ол абаҕам этээхтээтэ. Дьэ манна быйа айы миги тоттос манна тулаайахтара ылар оскуола интернат диэн баар онно ыллаттарыам диэтэ. Бэйэтэ уу баһааччы. Аны онно хаһыс кылааһы бүтэрэ сылдьаҕын? Төрдүс кылааһын. Уонна сааһым улахан, тойоҥҥо харахпынан ыгайдаммын иҥнэн иккилии ыһылыгын үөрэммэ деген этэ. Онон саастаахпын. Чурапчы кэлэн баран дьэ аан бастаан ото олох атын эйгэ кэллээнги тугу дьэ дьиибэргии көрдүм. Дьэ маннык 65 сыллаахха Алиса Броников ол саҥаспар кэллэ. Бу оҕону мин Дьокуускайга этэр суруйааччы мунньахтар илдьэ киирэн таҥыннарын диэтэ. Саҥа эрдэ сүрдээх салаҥ гынан баран иһин сүрдээх бөрөөтө. Олох эргиэсик кэриэйкэтэр чап-чаҕылхай олох чаҕылхай күөх таҥаһы булла. Онон халҕайа сатыйбыт туох искэрэ тиктэ. Ченичуга хата үрүҥ холуста булдум диэн үөрэн-көтөн аҕалаахтаата. Ону тиктэр баах ону тутан көрбөс биир хата маннык арыый да уһун соҕус дьону тимэҕин туохтаан биэрдэ барыа дии санаатым. Оннук оҥоттордум. Онтон дьаҕатоҕобун үчүгэй чэпчэки сыаналаах бачыыҥка буллум диэбитэ. Кэтэн көрдө олох туоһу кэппит курдук. Сап-сардырҕас. Дьону сэбэнэммит куоракка киирдибит Броников Алексей Спиридоновичтыын. Николай Егорович Мординов Амма Чыгын даачатыгар тиийдибит. Дьэ да, мин испэк куттана хонум, улахан суруйааччыны көрүөм буоллаҕа диэн дьэ. Арай да оҕонньор нэрэһийэн таҕыста. Доппуруостуур. Алексей, о, Алексей кэллэ диэтэ. Үөрдэ. Хабы, оҕо тойохтуй ээ диэтэ оҕонньор. Биирдэ толоойох диэтэ. Боҕо хоһоон суруйар дуу ээ диэн. Боҕо хоһоон суруйар диэтэ. Ол муннуу турдахтарына Любовь Федоровна кэргэнэ барахсан тыа оҕото үлэһит буолан бу тойотторго миинэ эттэ таһарын миинэ миинэ иһэрдиэххэ диэн дьаһайбыт эрдэ кини ырбааҕы тэллэҕиттэн туппаты буола кини тостонон ол күн кини күлүгэр сылдьаммын ол тэҥҥэ саан хата ол күн икки хонукка да буолгу массынан тиэллэ сырыттым ол да буоллар ол бачыҥка тоҕо чэпчэки эбитий диэ тустууктар борсуункалара эбит ол иһин сарда олох туоһа кэппи күдэ чэпчэкитэ хүддээх сур сэртэбитэ Ийэҥ хаһан көһөн кэлбитэй? Ийэм кэлин көһөн кэлбитэ. Сэттэ сыллар диэки. Олох хойут. Кэлээхтээбитэ күһүргэ бииргэ олороо диэбит, оттон күһүртэн манна күрээбитим, уонна кинилэр онно хаалбыттар. Эһи хас бииргэ төрөөбүккүт? Биһи төрдүө этибит. Мин баарбын, мин анныбынан Аанчык диэн балтыбыт баар этэ. Севен Новгородов ийэтин аатынан ааттаммыт кыыс ол эрэйдээх эрдэ өлөөхтөөбүтэ. Онтон оҕолор бааллар. Онтон Андрей Попов диэн быраатым бу Тулагы Сыырдааҕар олорон сүрдээх үчүгэйдик сүөлэн астанан олорон олохтон барда. Уонна кыра бырааппыт баар Александр Попов диэн. Спортсмен өттө А Попов диэнин билэр киһилэрэ. Ол киһи ийэм барахсан бу Ньургун Баатыр олоҥхону баһата таайдан өрүс билэр этэ. Мин дьиэм иһигэр театрдаах үөскээбит киһибин. Уонна ийэм остуоруйалыыр этэ. Ону мин дьэ оҕо эрдэхпинэ биир олох кыайтарбыт дьыалалаахпын. Ийэм остуоруйаны дьоҥҥо кэпсиир этим. Ону остуоруйа истээри гыннахтарына саахарынан албынныыллар. Оччотоо куһаҕах саахыга маҥаны куһаҕах саахырдар буолуону. Сэмэчик биһиэхэ кэлэҥҥин ийэҥ кэпсээн да кэпсээн биэриэн дуо? Ийэҕэ саахыр биэрэн ыытыахпыт диэтэ. Ийэмин кэпсээн саахыр ылан ылар этим. Саамын дьэ саахыр иннэ ол быстыбыт киһи. Биирдэ ийэбэр эттим. Ийэ, үтүлүгэр бүтүн саһаан үрдүктээх аҕаттан туох аттан лэппэйин кыччата кычча бачча киһи миигин төрөппүккүт дии. Иннэ диэмэ. Аҕам баҕары буолла төбөтүн массына анньах диэтэ. Эн оруобуна Сып курдук иһигин. Кыра уҥуохтаах киһи бөҕө-таҕа буолар, уһун үйэлээх буолар, сүрэҕэ быара бөҕө буолар. Иннэ диэмэ диэн. Онно испаһыны хайа дьахтар оҕото сирбитэ баар баарай диэбит этигибит. Аны туран аҕам аҕата буоллаҕын Чэпиэдэ диэн кулаах кулаах диэн олохтоммут эбит. Чэпиэдэ кулаах буолбут эбит. Баай Ноҥуротоптор күрүөттэрэ диэннэ сүөһүтүн быдьаан ылбыттар. Биир ыанньыга хаалларбыттар. Аны ол мин ийэм онно 26 төбө сүөһүнү хаалларар. 1957 сыллаахха кэлбиппитигэр көрсүһүү тэрийдилэр аймахтар. Онно Лөгөнтөй диэн убайа, аҕам убайа Иннокентий Фомич Попов үчүгэй батыл эттэ. Ону өйдөөн хаалбыппын. Баай кыыс эн аанна баар буолаҥҥын 26 төбө сүөһүнү хааллараҥҥыт биһиги аймах аҕа дойду сэриитин кыһалҕатын онон туораатыбыт диэн. Эллэйгэ дьэ хоһооннорбун көрдөрдүм бу киһи баара. Эллэй курдук улахан порядка. Эллэй сымнаҕас батарбахтаах, тарбаҕын төбөтө таарыйда, сулаа сымнаҕас батарбахтаах, сымнаҕас Онон дьэнэн көр ба хоһоон ба хоһоон пыы ба хоһоон арай оҕонньор ахан дэрэннэтэн тыы дьэ өлөн түстэ сүрэх төрүт да куһаҕан сирэйдээх ылы иэдэйдим быһыылаах. Ону көрөн эттэ Сэмэнчик, эн бастакы кинигэн прозанан тахсыаҕа дии. Бу прозаик буолуохтаах оҕо хоһоон суруйа сордонор эбит дии. Паяр билэр буоллаа эбит. Онтон туран дьэ күннүк ырастыыра буолаан дьэ дьиэннээх уолбун булларбыта. Сөтөн 38 сыллаахха Литвин музейга үлэлии сылдьабын бу музейга. Ол үлэлии сылдьаммын суруйааччы бригада кыттаммын дьэ туохха Мэҥэ Хаҥаласка. Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэгин наһаа элбэх эбит. Биир нэдиэлэ быһа бүтэрбэтибит. Биир киэһэ буоллаҕа оҕонньор эттэ. Чэ, сэттэ хонугу быһа эһигини радиоттым эдэр дьону. Бүгүн миигин радиотын. Сыа киһи сылайдым, кэлэйдим диэн баран кэтэх тарда сосутта. Оны дьэ хааһы бултаан аҕа бултаан аххан. Хаас мутун көрбүтүн көрөн, улахан ду улахан. Тундара көссө көрбүтүн көрөн, ити төһө улахан айахтаах буолуо я, эй дьоҕойо атын кыра айахтаах буолаахтыа диэт. Итинэ хас хаасым ити киирэр сөбүй диигин. Биир хаасымта батары дуһуоҕу ду диэтэ, дьэ киирэн биэрэн айахтыы. Дойду киһитэ буолла. Ой, сэҥээрэн, онтон туран дьэ малы ити дьоҕойо тыйбыт айаҕар тундара кыссата улуу кыһалҕаттан биэс хаас сымыытын ылар биир ырыа. Ээ, ол хайда ылар диэбин оҕонньор олоро түстэ тугар оронугар. Оны туох талаах кыра баҕайы үнүгэстэри уонча уонтан тахса үнүгэстэри төрөтөр олору улааталлар аҕана витаминна тиийбэ мажа мажаҕар буолан таххаллар уҥуохтуну көннөрөн наада кыһалҕа улаатар белок наада хаас сымыытын эриһиэттэҕинэ бу өрүһүйэр оҕолор иннинэн уһун гына баһа сордунан кэтээн уйалаах хааста хаһан дьоҕол аһаан дааданнаһан элгээн киирэр кэтэһэ диэн кэлэр да уйаҕа кэлэр да бастакы ымыыта куттаҕын төрдүөн ыйыстан кэбиһэр иккис сымыыта тылын оҥчоҕойунан ыар анньар үһүс сымыыта бомурдуур угар иккис сымыыта бомурдууругар бэһис сымыыта тыран бара сүүрэр онон тэстибэт тэсти ол үрдүнэн түөрт сымы хаас эрэйдээх имэ дьылҕата быстыбат түөрт сымы хаалар айылҕа курдук ону оҕонньор эттэ Сэмэн ити миэхэ кэпсээбити суруйан кэбистэ дьэ ити этиитэ миэхэ улахан туһалаата. Мин хотугу олоҕун кэрчиктэрин үчүгэй өттө суруйдахпа киһи сэҥээриэбитэ. Онно бу народнай поэзия сэҥээрдэ диэн. Онтон кыым ыламмын ити ити эпизодтан уһуруйталаабытым. Оттон ити түгэни хантан билэҕиний? Бэйэҥ көрбүтүҥ Аҕам кэпсээбитэ. Аҕаҥ кэпсээбит. Биирдэ аҕабыттан ыйыттым. Аҕа, дьэ бу кубалар хааста кэлбиттэр. Маны туга аһыылларый? Ханан да ириэрии суох, ханна даҕаны күөл кытыытыгар ырбыламмат бүтүн субустан турар тыбыс тымныы, тыал боҕо хайдах аһыылларый? Туга аһыылларый дии. Дьэ аһыллар, булан аһыыллар диэтэ. Онтон мин окуннаан көрдө, көрөн көрө, өрбө көрө көрөн баран, чэ көр эрэ диэтэ. Көрдө, кубалар иһэллэр, көрдүн, көрө көрөбүн. Оттотуга хара баар да? Баар. Дэтиэ тоойум, ити хааһы тутан иһэллэр. Ити өйүө оҥостоллор ити хааһы. Аччыктаатахтарына тырытыытан сииллэр диэн. Онон эрэ тыына олордоллор диэн. Айылҕа уһугуна оннук диэн. Аны туран хайдах хааһы өйүө оҥостоллорүй? Атыыр хааһы өйүө оҥостоллор. Атыыр хаас буоллаҕына антах хоту да эйгэ киириитигэр сымыытын оҕотун оҥорон баран сымыытын олохсутан баран киирэр. Иннинэн кини өллөөн даҕаны улахан алдьархай буолбат туга тыһы хаас сымыыттыыр эп да. Бу үчүгэйин көр уонна мээнэ хааһы туппаттар олорон хомура хоҥорон илдьэ киирэллэр. Хомура хоҥоро диэн уонча киилэлээх туох толох алдьархайдаах халын сыалаах олох хоһуун олох тобус тоҥҥо кэлэр хаас. Ол өлөрөн баран ытыран аҕалаллар дуу бэтэр хайдах ол? Тоҕо батыһыннаран киирэллэр. Ол иһин күөйэн киирэллэр. Күөйэн. Аны туран хомура хоҥоро болох улахан хаас Күүстээх, күдэхтээх буоллаа дии. Уонна ити кубалар манна сапсынна 3 метрini бараллар дии биир далбайыга. Онон биһэ туундараҕа бары бэйэ-бэйэбити сиэһэн киһи хата буолбут дьоннорбут ээ. Туонна аҕам булка миин де барар этэ. Кыыл таба өлөрдөҕүнэ көхсүн хаанын, пөлө баратын хаанын курускалаах буолар, ол курусканы буолла маннык маннык туус туус биһиир уонна хаан иһэрдэр. Анонимиялыыр игин буолла витамин тиэхтээх мөттөх киһи буолла. Биирдэ аҕабыттан ыйыттым ээ. Аҕа, ити балыктар тугу аһааннар ити ыраах баҕайы тиийэллэр. Эдьигээн диэри ити наһаа ыраах дииллэр дииги буолбат дуо? Ыраах. Тугу аһыылларый? Өрүс түгэҕэр үүнээйи үүнээйи баар буолуо дуо диэтим. Тоойуом, биир өрүс наһаа улахан сүүрүктээх Өлүөнэ өрүс хайдах даҕаны онно ула итилигэр элбэх сүүһүнэн туонна балык аһыыр аһа суох. Онтон эттэ, тоойуом, кумахтар диэннэр бааллар өрүскэ. Ол кумахтарга сынньанан ааһар. Ол ааһар кэмигэр онно бэйэтин искэҕин ыыр, ол искэҕин сиэн баран өрө өксөйө турар. Onun иһин холбор Эдьигээҥҥэ дылы 3000 километр өксөйөр буоллаат. Улин балаата сахаларга бар де, чууча кумаҕа, хатыыс кумаҕа диэн кумахтар бааллар. Ол ол кумахтарга кумахтар тула ити илимнээннэр муҥхалааннар балыгы хостууллар дии. Үөстэн таххан биэрэр буолла сынньанаары. Атын температура температура кэмэрий да буолла сылаас буолла түкүрдэ. Дьонтон ол куораты булаҥҥын эн манна бу музейга үлэлээтиҥ. Мин буолла дьэ университекка үөрэнним. Университекка үөрэнэн баран алтан одун аҕыс сыллаахха киирэн бараммын 70 сыллаахха бүтэрдибит. Дипломну үлэбин көмүскээтим. Дипломмутун туттарыахтан иннинэ арай илдьи кэллэ. Ойуунскай аатынан музейга Бардьыкаанап диэн суруйааччыга Василий Андреевичка бараҕын ыҥыттарар диэн. Дэ тиийдим. Василий Андреевич көрүстэ, ол мас сиэҕэ көрүстэ. Дьэ хэмэн мин Сэмэн Даниловы кытта кэпсэттим. Онон эйигин старший научный сотруднигынан бу саҥа олохтоон эрэ музейбитер ылабыт үлэлиигин диэн буолла. Инна мин аны туран үлэлии Ол Семен Данилов эйигин хантан билэрий? Үөрэппитэ да? Семен Данилов миигин билэр эрчиминэ через. Ото били тутун музей былаана оччото мас сиэбитер олоробут. Экспедиционный былаан саҥа оҥоһулла сылдьар этэ. Хайа баҕара музей үбэ хаччата көрүллэрэ экспедиционный былаанныттан бэйэм да билэр буоллаан диэн. Оны толорбу киинэн саха норуотун суруйааччыта Суорун Омоллоон. Суорун Омоллоон наһаа биринчиктик эспонаттар көрөр этэр. Семен, ити чорааны бу диэки олортоххо күн уотугар хайдах көстүөҕэй Иҥин диэн. Мен онно өйдөөбүтүм. Экспедиционный былаан диэн наһаа тоҥкай наһаа туох буоларын. Дьэ сур, ону мин харандааһарым сырар этэ. Боростуой харандаастаах туох да дьаҕайда үчүгэйдик онтукутун уһуктаабыт буолла. Уонна наар харандааһына суруйар. Тыынча тоҕус аҕыс сыллаахха муус устар ортотун ааһыыта архивка олоробун. Үс аҥаар ый үлэлээтим. Онтон арай сабачыгы кыракый тэтэрээт баар буолла. Ону аһан көрбүтүм Алампа дьиэс соппуруна барахсан убайбыт ииһин-күүһүн бэлэтэнээхтээбит этэ. Сүрдээх точнаты бэлэтиннэрибит. Ону испаһыныгын ол Алампа дьиэс өйдөөх ол очутаа көҥө тоһуммут үбэ хаччата иэһэ күүһэ мен туохана диye бу баҕайы баара маны төттөрү астым. Онно кинигэ тетрадым устан кэлэр гынна. Дьэ паникалаатым. Понижительное давлениелаахпын, дьэ давлением түһэн аһаабатам ыраатан дьэ иэдэйдим. Өссө астым төттөрү аһыах суом этэ. Устан кэллэ. Любовь Новгородова диэн үчүгэй баҕайы нуучча хааннаах үчүгэй баҕайы арка билэ кыдьас үлэһитэ баар наһаа культурала, наһаа үчүгэй. Оны этти, эдьиий, эн Берханскай Новгородовтар буолбаккын да диэтэ. Ээ, Берханскай Новгород. Эн аҕаайыгын буолбатах дии. Дөген кытта Коркина профессор оччо директор оны билсэллэр буолла. Дөгөлө. Ини диэтэ. Билэрибит. Вот это. Ази, эн башарыңы сыһын үчүгэй диэтэ. Үчүгэй бөҕө. Ази, колхозка ханна көмүллүбүтэ буолуой диэтэ. Буола Ряз маннаах Баганковскай уонна Новодевичий кладбище көрдүү сураҕа иһиллэр да баччааҥҥа да булбута иһиллибэт ээ. Аны эдьиэй араа кибит атын сиргэ сытар быһыылаах. Тугу буллун диэн дьэ били аркыбыс аркыбыс курдук өрөкүйэ түстэ, сэтэрээппин быдьаан ылла, аһа баттаата уонна кыланна. Уу бу баҕайылар учуонайдын диригэр кыланна. Бу баҕайылар. Алампыйы муннаахтан, собуран муннаахтан ол политическай түкэрдээн үрдүнэ көрө сылдьыбыттар буолла диэтэ. Уонна этте, тойом, дьэ, кыдьы улахан докумуон астын. Онон маннык докумуон аспыт дьоннор регистрацияны кинигэлээхпин онно иһин киллэрэбин диэн ол кинигэ бу докумуон аспыт киһитин киллэрдим. Онтон мин токуйдуубун. Эдьиий, дьэ, профессор Георгий Прокопьевич Башарин этэр бэйэтэ сүрдээх көмүскээн эрэй бону көрбүт киһи сорбону сордонно биһи киһи эрэйин көрүстэ. Она дьэ бу үлүгэр адьаҕда баттыгастаах дьыала Чурапчы киһи аҕалаабыта. Ону көмүс кинилэр көмүскээн. Онон мин эмиэ Чурапчы хааннаах киһибин. Онон биһиги бу улахан иэдээннээх куһаҕан эпипиэйэни үчүгэйин түмүктүөхпүтүн баҕарабын. Үс сыл устата эн бу докумуону кистиир кыахтааххын диэтэ. Кистиэҕим диэтэ мээхин. Сөп. Онто туран миигин эдэр көмүскэ сүгүн сырытыннарбатылар. Мин Чурапчы таххар буолдум. Онно туран Ыстапан Федотович Попов диэн эмиэ Богунковска Денис Кылаапча Кулаковска көмүскэ көрдөһө сылдьыбыт киһи баар. Бэйэтэ геолог этэ. Манна докумуону буллум. Эн бу докумуонунан Кулаковскай уҥуоҕун көрдөөрө. Бу Денискэ аны маннык сорудаҕы биэрдим. Аҕа дойду эриитэ хаана немец самолеттара Москва крайнытын кытыытын бомбалаабыттара диэн. Бомбалааҥҥа түбэспит дуо диэн. Бэйэтин историятыгар умайбыт умайбыт дуо диэн, уот бара сылдьыбыт дуо диэн. Таҥара дьиэлээх дуу, аркыыптаах дуу суох дуо диэн. Ким укааһынан, ким дьаһалынан олохсуйбут кладбище төһө кырдьаҕаһый, төһө эдэрий диэн. Уонна туох эрэ элбэх көмүлэрдээх буолан туох эрэ Гранислав Иванов батын көр диэн. Уолум балтарай буолан тиийэн кэллэ. Ону эттим. Дьэ бу докумуону эйиэхэ биэрэбин. Эн Настя хаамый чиэһинэ дьоннорун киһитин история улахан авторитет история булан чиэһинэ кини буламмын бу дьоҥҥо аһылҕаа дии. Онно олохо киллэрди. Ина кини Егор Егорович Алексеевка таххыбыттара. Биһиги уонна сыллар усталарыгар атын кладбищеларга көрдөөппүт да булбатахпыт да булбатахпыт. Сэмэн Тумаппыт сылаас дьиэ оҕолорун булан ылла диye кыра оҕо иэҕиилээх гынан бараннар ол документ бу баар диэн таһаарбыттара. Онон бу Кулаковскай памятник уҥуоҕар памятник тутуллар саха норуота Москваҕа сүгүрүйэр миэстэлэрин бастакы хардыыта бу документ көстүүтэ диэн биһиэхэ этээр Далан. Тоҕо 5 сыллаахха ахсынньыга таҕыста Чурапчыга. Мин туоха саҥа олоххо өһөккө красивенна тэбэ сылдьабын. Олохтоох радионы үлэлэтим үлэ-хамнас элбэх. Онно этте. Бу бэйэлээх киһи манна дьуоҕаран олоруон дуо? Бу бюджетынан бүт. Эһиги бюджет киирдэххэ үлэһит кини ыытыахтара уоҕа. Учууталын Эрчимэн олох бу кыстахаа туораабах киһи буолла быһыылаах. Ол бу буолар түбэттэҕэ, түнтэн түһэр көбөттөҕө илим анныга баар буоланнара кини онно үлэҕэ ылыам диэтэ. Ну хайыахпыный? Киирдим. Дьэ да киирбиппин дьэ кэпсэнним ээ. Дьэ биир биллэр киһибит биир иһит арыгылаах иччээн гойон тиийэн дьэ далан өлөргүн кэтэһэн миэстэҥ быдьаары быдьатаары дьэ Сэмэн Тумат үөрэппит оҕоон киллэрдэ диэн хоһулууллар. Эрчимэн өлөн эрэр. Мин былаана кини хойһуо киһи буоллаан. Оччотому быраһайдыахпын баҕарабын. Эмиэ куттанабын. Биир күн урсун Сэмэн тугу Эрчимэн ыҥыттарар диэтэ. Дьэ иэдээн. Хайыахпыный? Таҥара кириэстэнэбэр тиийдим. Тиийбитим рабочай хоһугар сытаахтыыр диваҥҥа. Саҥата баран эрэрбит сүтэн эрэр. Төҥкөй диэтим маннык төҥкөйдүм. Уонна эттэ. Хэмэн, убайдарын кинигэлэрин наһаа үчүгэй таһааттаатын. Мин сэттэ ааспын туолар кинигэм кыайан оҥорботум. Мин кинигэбин сэттэ ааспын эн оҥор диэн. Ону буолааны өлөн эрэр киһи элбэхтэ ыаһахтаан кэпсэтэ кыах суох буолла нэһиилэ оҥорор. Мин туох диэн эттим диэн. Дьэ өй технология диэн хайдаҕын өйдөөн киһи. Егор Петрович, мин дириҥник өйдөөтүм этэ. Олус сөпкө өйдөөн олороҕун диэн. Ол аата туох диэн кэпсэтии буолла? Ол аата маннык. Егор Петрович, миигин эккирэппиттэрин ийэҕэ хобулаабыттарын истэ билэ сылдьабын. Онон эн миигин өрүһүйээригин, үлэлэтээригин-хамнатаарыгын, инники төлкүбүн үчүгэйдик олохтооргун, бэйэҥ кириэскин тоҕурааччы оруолугар таһаараргын диэн этэр тылым буолла дии. Ону сөпкө өйдөөн олороҕун диэтэ. Бу өйө сытыытын көрүөн этэ. Сарсын кэллэхпинэ кумааҕын бэлэмниэн дуо диэтэ. Бэйэм көрөн истэн, ыйан кэрдэн биэрэрим буолла, миэхэ чэпчэки буолуо диэтэ. Онно эттэ, дьэ Оккуонна бабан таһааттарбыт ыстатыйаларын уонна дипломный үлэбин хайана таһааттар диэн. Хас сыллаахха ити? Тоҕон далта сыллаахха. Көҥүл тутар диэки. Кини онтон үгө күнүгэр кини өлбүтэ. Онно таһааттарым ити. Кыра оҕус эккиритигэ төбөм кыһын хаһыаттаран игиннээн сылдьыбытым ол тэбиит этэ. Даламмы балаанан Шалба Хоронаабат 75 сааһын, 70 сылын туолар юбилейгар кыайан тиийбэтэ, өлөн хаалла. Былаан быһыытынан институкка, тыл институтугар онно туох буолуохтаах, мероприятие ыытыллыахтаах. Петр Денисович обкома бүгүн бары бааллар, баарбыт, урсуннар бүгүн бары бааллар, десерттер. Онно тиийдибит, арест сурук тиийэн кэллэ, сууттан. Народный удача Далан Василий Семенович норуот суутугар көрүллүүгэ ыҥырыллаан. Дьону сөбүлээтилэр, дуосулар игиннэ дьону улааннык көмөлөстүлэр. Доосо төһө да кинигэ абырбыта кыһырбытын иһин доосо кыһалҕалаах күннэргэ доосо наһаа дирин өйөбүллээх буолааччы. Кини ыйан кэннэ сайылыны ырыттан ырыаччы тиийэр кыа уһук үлэ ыһытар. Онон гражданскай итэҕэл быһыытынан төрт хонуга ааспытын кэннэ норуот суутун разбирательство киирэр кыахтаахпыт диэн мин илии баттаан. Ол киирэн үстэ уоттаммыт. Эн хас барбыт суруйааччы архивтарын бэрийэн төһө элбэх кинигэ таһаарбыт? Элбэх, элбэх оҥото тахса кинигэни арааһа дьон киэнин бөрөөтөн быһыылаах. Төрдө хаастарын ааспыт, биһиннэрэ буолбут игин дьонноро талыллыбыт айымньылар эбит, үчүгэй дьонноро холобура чаҕылҕаны эгини ити курдуктары талыллыбыт айымньылар эбит. Онно талыллыбыт айымньылара бэйэлэрин оҥороохтууллар эбит. Ол талыллыбыт айымньыларыгар онно тирэҕирэбин. Бэйэлэрэ туохтарын туох айымньытын биһирээннэр киллэрэллэр эбит норуокка диэн ол хайысханы өйдүү сатыыбын, ол хайысханы тутуһаммын ити мин үлэлии сатыыбын. Бэйэлэрэ норуокка биэрбит бу баар диэн чүмэчи куту тутан биэрбиттэригэр тирэҕирэбин. Талыллыбыттарын бэйэлэрэ талан биэрэллэр. Бэйэлэрэ талан биэрэллэр. Ону мин олох истэрдэн оҥостубун. Хуруйааччылар отто бэйэлэрин икки ардыларыгар оонньуу күлүү курдук номохторо бааллар. Ону билиҥҥи кэмнээх кэмнээҕи хуруйааччылар оонньуу күлүүлэрин мин холобура хаста даҕаны иһиттим. Онтуйбут олох сериал буолан хас даҕаны варианын иһиттим. Ити эйигин Генриетта арыытыгар ыытыы туһунан ити хантан үөскээбитэй? Туох туоҕуй? Ити алдар атаһым Николай Алексеевич Лугунов ол миигин сөбүлүүр атаарым атаһым буолла. Уонна биэлэр самый күөннээх уруйааччыта буолла. Ол ити хаадьылаан ол Сахан сөбүлүүр киһитин таптаатаҕына олох төттөрү оҕус тыллаах өстөөх буолара. Саамай дьэ сиэр аһыыр киһитэ бу үт дии санаабытын кимнээх ордук саамай харыһыйар, саамай үчүгэйдик саныыр киһитин саха дьэ ити курдук кыратык дьохсуйбута буолаахтыыр. Мигин гириэтэ ыыта тугу таһыныыгый өссө киһини этэр ээ ыргышыны үүт үүтү элбэҕи биэрэр ыытыаҕым диэн. Эһэлэр кэллэхтэн аайы биирдэ баар киһи тамнаан иһиэҕин өссө сыана этэрээт харыбыллаах буолуон диэн уоскутар. Ити хаадьы. Бу гынан баран ити наһаа наада эбит. Нуучча классическай литературатыгар очотоо кэмҥэ Пушкин уонна Крылов игин көссүүлэр игиннэрин туохтан хаадьыларын игиннэрин этэн аһарыылара игиннэрэ билин туох да була нация киэргэлэ буолаҕа диэн. Билин буола биһи биографиятынан биэрэбит. Ол сухой баҕайы туох да тыыннаах олох сыта туга эйгэтэ суох. Ол иһин буола мин ити улахан убайдарбын тылларын-өстөрүн сурунан хаалбытым наһаа үчүгэй холобура Далан туһунан Далан буол биирдэ кэпсээтэ дьэ Чурапча таҕыста Арсений Мординовтан айаннаан иһэрдин кэпсээтэ дьэ айаннаан иһэт Арсений Егорович Мординов хамсатын туора уобан баран пилот айаннатан иһэр арай көрдөҕүнэ массыына көлүөһэтэ инники төгүнүйбүт Далан анаа бу биһи массыына көлүөһэтэ буоллаҕа буолду диэн саныыбын санаабыт уонна Арсений ити массыына көлүөһэтэ төгүнэн ити биһиэнэ буолуо да Ити төһө ыраатым да төкүнүйэрэ буолуо я диэбит биирдэрэ. Ити курдук сүрдээх хокку наҕыл. Бэлэр кэннэрэ. Ону эмискэ тохтотон авария буолуо диэн далан өйүн өйдөөх куттанаахтыыр буолла диэн. Ыытан ону төкүнүйдэ төкүнүйдүн. Ити төһө ыраатым да төкүнүйэрэ буолуо диэн философскай смысл биэрэр биирдэрэ. Ити курдук Амма Чыгыйа наһаа чүйүмардаах этэ. Көр нар диэн олус улахан суолталаах ити улахан дьоннор баран хаал олоххо туохтан үөрэ сылдьыбыттара туохтан хомуйбуттара тугу кэрэхсээбиттэрэ хайдах хаадьыласпыттара туох тиллэн кэлэр наһаа үчүгэй ону мин ити ону таһааттырыахпын баҕарабын Биир хаадьыгытын биһиги устан ылбыт эбиппит. Ону бу харысхал үс сылыгар таһаарабыт. Анна буллаҕына били туох кини бачыҥкатыгар ымсыыры. Онтон эн буллаа Николай Алексеевич көмсэҕин Дэ үс сылынан мин аҕыс уоммун туолабын. Онно харысхал Интиэтин бэлэхтээтин эрэ, эн ону дьаһайар дии. Эй, алба нуктаах эппин. Хата эн өйдөттүн дии. Дьаһайыахпыт, дьаһайыахпыт, 30 сыл кэлбитин баас дьаһайыахпыт. Дьаһайтарымаары кыннаҕына бэйэтин ссылка ыытайыахпыт. Дьаһайар эрэ, дэгис сыл буолан баран. Бу 2-нчи быһыллаах. Аҕа сааспын туолар, үс сыл оны бэлэхтээтин да. Коля, үс сыл аҕыһыммыт туолар, онно ити киһи бэлэхтииргин диэн дьаһайар эрэ. 30 сыл кэппит тугун бэлэхтиэхпит. Бэлэхтиэхпит. Миэхэ оһөп буолуо. Да, ыксаатахпына харасханы көскө ыытыаҕым. Били киин устубут сирдэригэр. Киинэнэн ыйын дьарыктанар, хоту иһиллэргэ ыйын сөбүлээтэ. Сылга ыытатын эрдэ. Сүрэҕи тэппэт. Түһэрбит сылабы. Сүрэҕи ханнык тэбиэтэр, ханнык кытылын сылка буруйда. Онтута кроссовка. Туохта дьаҕардаах үчү олох таптаан кэтэр олох. Туохта дьаҕардаах. Американский. Американский. Оны олох элбэх хайаабы көрөбүн ээ. Туохта дьаҕардаах үчү кроссовка этэр. Оны Ону ону эн этэҕин хайа биһи ссылка барааччылар элбээн эрэ бүттүү дии. Эн мунньа дьаанда. Бэйэм кэми мунньа сатыы. Мин дьолбор да, мин сорбор да төрөөбүт киһи диэн хаадьылыыбын. Макеев Данила. Сюда юморист, ити киһи юморынан да барбыта буолла, суолун солонуохтаах киһи. Кини юмористическай театр артиһа да буолуохтаах киһи хаалбыт дуу дии саныыбын. Суруйааччылар суруйааччыларга сыанабылларын итиннигинэ тахар. Дьэ ха-ха улахан сыанабыллар бэйэ кэдэрэттэххэ. Итинник сыанабыллары ханнык да кредиттэн да илиитэрбэттэн да биэрэр кыахтара суох аны туран. Онон ити наһаа сыаннай жанр диэххэ сөп дуу, туох диэххэ дуу. Анан баар ити Генриетта арыыбыт. Ээ, дьэ ол сатна сибискэ арыаннараат түөрүһү кыйыраах дойду. Биир болуоссаттаах, биир проспектаах. Аны Данил Арясов Данил хаадьылаата. Онтон миэхэ сир бербэккит дуо диэн. Аны хайда оттон миэхэ анаммыта буолбат дуо диэпэ дьэ дугуну хабан ылта Николай Сергеевич. Дьэ ити кэл ити. Итиги дойдутта көҕүннү көҕүннэ хайыы диэ. Оннук ону биһи таас тумуска сылдьан сылдьаммыт көрөн ары кэпсэтиибит иҥинниибит сүрдээх үчүгэй эйгэҕэ кубулуйуо дии саныыбын. Ким эрэйдээххэ ити бэйэ куобаҕы биэрбэтэ димиэх Николай Алексеевич эн ыл диэн туһаҕа инник куоба муну буола харыска эрэйдээх дабайа адьа танныр яжы Сэмэн 5 долларга аҕал. О, 8 долларга аҕал улаатыннаран иһэн. Сах сиэти сүүрбэ долларга аҕалан биэрбэппин. Ой, аны ханаата бере да кисүбэп буду тэлэйдэ буду буду кинайдаата били одоктон бааттык. Годду. Аннык. Антыбыт өссө туохта сериала хүддээх эти Генриеттарыбыт ону буоллаҕына ол проспектаах биир проспегынан онно буолла хылга хылга иккитэ хайын уонна кыһын диэн да үрүн эһэ кэлэн барар онон бүтэр биирдэ хотуттан соҕуруу биирдэ соҕурууттан хоту Ону дьэ ити баар дьэ үлэлээбит үлэм төрүөҕэ махтанан ыла тойону сыыка ыытаары Онон биһи суруйааччылар доҕордуһулара суруйааччылар элэ була бэйэккэ тыллаһыылара гиннэрэ сүрдээх улахан суолталаах. Онон мин көлүөнэбэр наһаа табыллыбыт икки дьоллоохпун. Ойуунскай эйгэтин кытта сибээстээх аҕа уһуйааччылары тылларын-өстөрүн истэн, кинилэр айымньыларын таһаарсан иһиннээн, кинилэр тустарынан бэйэм билиибинэн, көрүүбүнэн, кыахпынан ыстатыйа уруйдаан иһиннээн ити туохтаатым араҕастым убайдарбын кытта. Көлүөнэх тил курдук сылдьар Көлүөнэм баар, эйигин өйдүүр дьоннор бааллар. Аны көлүөнэ мээнэ үөскээбэт ээ, суруйааччылар көлүөнэлэрэ. Суруйар дьон бүтүннүү доҕордоһор буолбатахтар. Туох эрэ улахан эйгэ, туох эрэ түмсүүлээх санаа, кэскиллээх санаа ити биһиги туох. Ити биһиги холобура таас тумуска Николай Алексеевич дьаһалгытынан толору сырыттыбыт. Ити дьигинэ эттэхэ, саха литературатын критическэй историята сыһыаннаах материаллар бэйэн элбэх кэпсээтиэх буолла. Онон билигин буолла ити саха литературатын критическэй историята сорох түгэннэрэ ситэ-хото чинчиллибэккэ тураллар. Урут партийнай этте хаайар толох туохтарын хаайаллар гынтан билигин буолла аһаҕастык этэр кэм кэлбитэ гынан баран олохтоохтук түгэхтээхтик этии хаһан баҕара баар буолуохтаах буолла. Аны туран санааргыыбын ээ. Бачча үчүгэйлэртэн айан бараммыт. Хаһан эрэ тиийэн дьэ быстан хаалыах эти буоллаҕына киһи хараҕа уута түһэр диэбитэ. Олус куһаҕан. Оттон Европанан олох оттуллубут оһох курдук. Тугу да биэр, барыта күлүбүрэччи ыла турар. Она кинини сэргэхситэр кинигэлээх буолуоххун наада. Аны суруйааччы барахын күн аайы үчүгэй кинигэни суруйар кыаҕа суох буолла дии. Кини сааһырар, кини эмиэ ыарыыр. Ол ыарааһын сааһырыы буолааны туохха кубулуйар эбит. Дьэ, көлөнө кыдьыгын таһаарыы боппуруоһугар онно кубулуйар эбит. Мин ол ол эйгэ сылдьыбын дуу дии саныыбын бэйэбин. Онну быһылаахпын дии саныыбын. Наһаа хөпкэттик. Дьэ хөп, биһи манан бу кэпсэтиибитин түмүктүөххэ. Ити таас тумус туһунан эмиэ наһаа үчүгэйдик эттиҥ. Ити көлүөнэ кырдьыгын уонна ити хуруйааччылар олох тустарынан критическай оҕустук уонна түгэхтээх кэпсэтиилэри итинник эрэ ыытыахха сөп буолуо. Билин кэмэ атын уонна оттон ити айылҕа бэйэтэ фон буолан хайдах эрэ киһи салгыбакка истэр условиятын тэрийэн итиннэ кэпсэтэн хаалыы мин саныахпар кырдьык наһаа улахан. Мин балаһаатан таҕыстым. Онно таас тумуһунан эрэ билэллэр. Таас тумуска көстүүтү буолбат дуо диэн буола. Көстөн дии, ата ханна барыахпын хабаанды быта ырыттаам диэн. Оннук. Онон дьон Онон ити бу таас тумуска айанныахха диэтэххэ сүрдээх ыарахан уонна онно аҕыйах күн олоруохха диэтэххэ эмиэ өссө ыарахан. Ол гынан баран ити ити улахан баҕайы бырайыак бэйэтин туоҕун суолун тэлэн эрэр уонна бу бырайыакка аха үлэлэһэр бу бырайыакка кыттыһар экспердэр бытыттан биирдэстэрэ Семен Андреевич Тумат көлүөнэни ситимниибин диэтиҥ ситимнээбит киһибин диэтиҥ онон буллаана тоти өссө элбэх үлэни эмиэ эйгиттэн күүтэбит оннук барыта этэҥҥэ буоллун диэххэ. Улахан баһыыба бу Афган сааспын тоҕолор айдар киһи киһини ыҥыран ылан анаан-минээн үлэлээбит символичнай диэбэр научнай сотрудник манна 9 сыл үлэлээбит диэбэр кэлэн Афган сааспын кэпсээн дьоҕойоллорум ийэ тостаах киһиэхэ үчүгэй курдук үчүгэй баҕайы ити курдук. Онон мин төһө даҕаны ол ыарахан оҕостук үөскээбит курдугум иннигэр оччону олох миэхэ наһаа үчүгэйинэн толуйда дии саныыбын. Толуйуох да курдук ээ. Онон дьоллоох киһибин дии саныыбын ээ. Кинилэри ситэрсэбин, кинилэр да миигин ситэрсэллэр. Чэ, миигин улаханнык байыппыт киһинэн Урсун этэ. Кини олох капитальнай билиилээх киһи, оҕо дьарыктаммыт киһи, уонна сэргэлээхтэн быһа сэргэстээн сылдьыбыт киһибин ити курдук. Онон көлүөнэҕэ табыллыы бу суруйааччы дьоло буолар. Көлүөнэтэ табыллата суруйааччы эрэйдиниэн сөп. Мин көлүөнэҕэ табылламмын биир отто үлэтин үлэлээтим. Күндү көрөөччүлэр, биһиги манан бу сүрдээх интэриэһинэй, кэтэхтээх да буолуон сөп, ол гынан бай күлүүлээх, халыылаах, кыракый юмордаах даҕаны буолуон сөп кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Оттон биһи билигин этэбит дьэ саха тыла сүтэн эрэр диэн, саха эйгэтэ сүтэн эрэр диэн, ол гынан баран эһиги төһөннөн элбэхтик бу биһиги Аал Лук Мас биэриитин көрөр, сэҥээрэр, кэтэһэр буоллаххытына, отон өлөн охтон биэриэхпит суоҕа. Быста-быста Өксөкүлээх эппитинии салҕанан бара туруохпут. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.